Jotono lamsugo tai hambay aparo ani chikon sa video tei khakaham yaparo social media bai krung tongnai tipraha ganangni lukurok ebake takhuk tai bukhuk song. Jeng puila khnaka 13 tarik election nai hnei yak ulo kwbangma tipraha ganangni joto nang kuknai borok tei sikito borok tei leader rokni demand bai tini election 13 angyawi 12 angsinai hnei mia sarigo jung khanaka hinke abon bagino ang ani o video ni bisingtui especially chini borok no ang belai kono yak jurui khorok bomui request khanya musungu naidi democracy country wo jotoni rights tongo janjani hamjakma khlainani janjani choose janjani voice khorang rinani rights tongo bon bagai no khoroksa tei khoroksano khoti khayawi khoroksa tei khoroksano majra beryawi chini thinangni bagai bobo nangkukmani samung bobo lama tei himkei chini thinangni bagai kahamnani nung chongoi himdi khoroksano khoti khlai bulai toklai khoroksani nukhung no sogui khoroksani nukhung no dabai tanui khoroksano nung dabai botharui gudal bai bui nung bulai toklai abo right sia abo chini bagai belai keno mane kapal hamyang thanai tomunu chung omohai samung khlaima tongkhai khlailai tongkhai tamni male ani experience ni kok ang charai furu ang to norok saiman tongkha baksa saimanu baksa saimiya ang to khasijak ang phaimani oro 35 years plus thangka hinke Tripurani tongmung chamung jotono ang saiman baikha tei ayang Meghalaya ha tei phatar ha bahai ke choli tong abo ba ang mutamuti saimano hinke nukhung chalokmani baksa ang desh khobor bo narago bonbaina ang kaham ke experience khlaijak bonbagino ang tini sanam sungo ani o video ni bisingtei Meghalaya ha rogo tei phatar ha rogo jeng belai khono kom khanao belai khena kisasa nukjago je sak by sak bulai toklai tei sak by sak no nok mane sak by sak ni nok no sbai sogui chukrubui mane tamchanai mane nungra khoti khlailai belai khono kom nukjago hingke tipra hau hingke belai khono nukjago bonbagina an video bisingtei ang belai khono hat jur khlai request khaini musungo norok no takhuk tai bukhuk song no naidi tipra hao tongnai na nangnai o ha no khibui biang thanglainai kunu thai no reglak tomung no nung nini mane nini sak kaham ni bagai nung nini takhuk jati gusti no nung jodi khoti khlai reka hangke nung no lo songnai hingke oro nukjago baksakai pukriu thangai abo tharlayo baksake ba nini tamchanai nok sogo baksake rabar bagan tano baksake anaros bagan tano baksake abo tam khlai abo ang lekha bai meya hingke bonbagino ijora jeng phaidi jeng amohai samung khlaiyawi jeng democracy country wo jeng jeheto jotoni leader ni khuko no jeng khanao tai nung ang bo kaham ke saiman khatabuk je jeng janjani choose khlaina bagai rights tongo janjani tamchanai
khorang tisana bagai right tongo जों voice rena bagai rights tongo tai nung wanchuknani bagai nini mature nung mature se nung wanchuknani rights tongo nini inke bon bagai no जों belai kono kuthuk wanchuk mungbai nahar mungbai जों sapno ko plai khainani abo chini thani mane gyan tongna nangnai hayadiba inke tomungno जों jodi chini gyan kre inke ulo election paibe regret khai mung saman galak inke I jorao no जों wanchukna nangnai chini tipra sarokni thinang ni bagai sabo kaham samung khlai tei sabo khorang kaham tei kubui khorang renai sabo chini bwskango ayang digiu जों wansugui जों logi rena nangnai tomungno nung logi rena musungni hangka nini choose nini right tongo hingke abon boino ang ani o video bising tei request khanya musungo joto borokno tomung norok ani o khorangno khanakai norok wansukdi tei tam bahake khlaike kahamno norok ni thani bo mane norok ani slai taibo idea tongo taibo mane kuthuk nahar mung tongo ang just ani ang ringtei ringya tei topono ang chaitogoi tongjao o tipra hao ang 5 minutes 35 36 year plus thanga bon bagina ang as a buma as a tipra sani bihi ani bo responsibility tongo ani bo rights tongo o kok sana bagai hingke ani o video no norok bahai nangjaka norok sana tapokdi tei norok ni idea bo share khlaidi ani comments box o suidi tei जों bahai khlaike jano phaidi takuk tai bukhuk song जों janjani musungmung janjani wanchukmung janjani naharmung kahamno जों keplai khainani hingke jotono hambai teisa ang jora mankhe teisa ang kok saphinai hambai jotono